Thank you, Mimi. Guwapa. Ano, unsa may suot anak, bi? Wow. Hala, nana siya slipper. Oh, may naman mangukab. Uy. Hala. Wow, lagi na slipper ni mo, bi. Ilis na imong shoes nga pink. Ako pink. Thank you, Mimi. Guwapa. Nana, apa na suot, bi? May ginawa hiling, uy. Wow, unsa na, bi? Hala, nana kay mga hair clip, bi. Agoy, mapug nga na giniato ang gamayng buhok nak. Hala, babae na gid na si Bia. Unsa na pa? Napa, bi? Ala, napa man, oh? Napa, oh? Oh? Hala. Hala, kawaw. Kawaw, ana, eh. Ala, lala, hidban. Adawi, ala, kupiti, oni, oy. Ala, oy, mini man na gifts ni Mimi Guwapa, no? Na thank you, Mimi Guwapa. Ito naman na, yung na nag-iuboy mong shoes. Ilisa na ng slipper? Ilisa ni mo. Sige, sige na sa uta. Ilisa ni mo, ana. Sige na, sige na. Ilis na. Ilis ida, sige, sige daw. Kay wow man. Sige din, nabuha na yung shoes. Nabuha na shoes. Ilisa ni slipper. Li, faster. Buha na yun. Yan na. Ko very good na eh. Ayaw, tisalayan. Wala yun nagsuot ng slipper. Pasagi, hubo. Sige. Ayati. Ayati man. Ito na yun nak. Asok ko na yun. Ayati. Bali mo na. Bali. Sayaw na. Sayawan man. Bali man, be. Bali man eh. Be ang sa left man eh. Ibali buwasa. Di pa nung buon. Buwasa. Hello, wow. Hello. Thank you, Mimi. Inday Bia from Tito and Tita. Iba mi an Tito. Ala no. Open no. Ludogo na. Rigolo ni Bia. Uy. Saan na? Mamugong na ka? Ay, ati. Mamugong na ka. Open na gift, oh. Help Mama B from Tito and Tita. Regalo ni Bia. Labi. Hello, wow. Oh, B. Hello, dress. Thank you, Tito. Thank you, Tito. Lo, may malipart na atong slipper ni Mimi. Guwapa, B. Ito slipper, B. Lo. Oh. Asa daw, B? Ginabay na. Pretty. Oh, my God. Yeah. Di ala ka nice. Ala. Nagkano, regalo anak eh. Pugong. Mamugong na ta. Mamugong ka, anak. Ikaw itato ng mga kunin mo. Mga buhok kagagmay. Ka na. Wow na no. Nga sa na ibutang. Ang gamayng buhok. Ato kawitan diya ha. Kaya naman ay wow no. Day.